Tá taithí oibre ilréimseach agam go dtí seo i mo shaol. Thosaigh mé amach ag obair in ollscoil mar chúntóir teanglainne i gColáiste na hOllscoile i mBaile Átha Cliath agus ó shin i leith tá rudaí difriúla triailthe agam, idir obair ollscoile, obair eagraíochta agus obair ceanneagraíochtaí na Gaeilge agus anois tá mé ag obair le RTÉ. Chonaic mé fógra don phost ar Twitter den chéad uair agus shíl mé go raibh spéis agam sa phost agus go raibh obair den chineál sin uaim. Is maith liom bheith ag plé leis na meáin agus le rudaí atá ar líne agus bheartaigh mé ansin cur isteach air tar éis seachtain nó dhó. Bhí an Ghaeilge ina buntáiste iontach domsa. Murach an Ghaeilge ní bheadh aon phost a bhí agam go dtí seo faighte agam agus tá mé an-bhuíoch don Ghaeilge agus ceapaim go mbainfidh mé níos mó aisti as seo amach chomh maith. Lasmuigh de chúrsaí oibre tá baint agam le cúrsaí Gaeilge trí chéile agus tá mé ag plé le Gaeilge le b'fhéidir 10 mbliana go gairmiúil ach níos mó ná sin bím ag plé leis an nGaeilge i mo shaol pearsanta agus is as sin a d'eascair mo shuíomh lín asanua.com. Thosaigh mé air bliain ó shin thart ar an t-am seo an bhliain seo caite agus ó shin i leith tá sé ag dul ó neart go neart agus an aidhm atá leis ná go mbeadh rudaí i nGaeilge agus i mBéarla a phléanns le cúrsaí cultúrtha agus le cúrsaí ealaíona. An comhairle is fiúntaí a bheadh agamsa do dhuine óg a bhfuil spéis acu i mo réimsese ná tosú áit éigin. Tosaigh ar chúrsaí scríbhneoireachta nó tosaigh ag foilsiú i nGaeilge nó i mBéarla ar líne, ach samhlaím go bhfuil deiseanna ann sa Ghaeilge nach bhfuil ann sa Bhéarla. Tá níseanna ann, abair, nár tapaíodh go dtí seo i nGaeilge agus tá féidearthachtaí iontacha ann don Ghaeilge.